Come, come, come. Anya ahụ adịkwa gị? Agịrịkwa. Let's speak in I'm so angry right now. I swear to God, my anger can win presidential election. I don't even know. I don't know how else to explain my anger. Aha. I bow before your throne. Oh, you know some people for this life, their middle name na wickedness. Jesus. How she Jesus, Jesus, Jesus. Anya ahụ adịkwa gị? How she I don't know how else to explain my anger. Liza, calm down. Let me call my therapist. Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus. Give me gap, let me kill this woman. Why I forgot my gun? Make una help me, abeg. Make una help me, abeg, abeg, abeg. Make una help me. How they meet me? How they meet me? How they, na. Anya ahụ adịkwa gị? Nigerians, abeg, una pray for me. If it's the same stuff like I ate last night, forget it. Jesus, Jesus, Jesus. Wicked, belle black, wicked, the liver sef black. Agịrịkwa. Why have you allowed yourself to be in a family lineage of stupidity? How she No beg am again. I no need am. Me sef, I no need am again. Why I forgot my gun? I for shoot this idiot. How chim? Look at me, all my popularity. Anyị amụta nwoke, anyị amụta nwoke, anyị amụta nwoke, mụta nwoke eji eme gịnị? Jesus, Jesus, Jesus. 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 Blood of Jesus. Blood of Jesus. See my head dey go inside this place. This guy dey give me linear cut. No beg am again. Wicked, belle black.